Language check. So, I am American. It's pretty obvious by my diction and how I am speaking right now. And that English is my native language. I mean, I was born here, I grew up here, I have lived here for my entire life. So, is that planning to change? Who knows? I don't know. But we'll see what happens in the future. But the ultimate fact is that I had a lot of my formative experiences in English. ግን እኔም አማርኛ እችላለሁ ምክንያቱም በትምህርት ቤት ሳልገባ ድረስ በአማርኛ ብቻ እናወራ ነበር እና ያው ተቀላቀልን ወደ እንግሊዘኛ ሄደ የቤት የምናወራው ቋንቋ ግን ያው ከሁሉ ሌሎች ቤተሰቦቼ ከአጎቶቼ ጋራ ከአክስቶቼ ጋራ ከአያቴ ጋራ በአማርኛ ነው ማወራው እና ያው ለወላጆቼ የራሴን ባህል የራሴ ቋንቋ የራሴ ጽሁፍ እንደማር ለነሱ በጣም አስፈላጊ ነበር። Cuando estaba en quinto grado, estaba en Costa Rica y fui a la escuela acá y fue muy hermoso tiempo en mi vida. Así que acá aprendí español y cómo hablar español y después leí mucho en español y he integrado el español en mi vida diario aquí en Estados Unidos y no es tan difícil porque hay muchos hispanohablantes y yo sí soy hispanohablante. Creo que es muy lindo que la cultura latina ahora está creciendo en Estados Unidos con el concierto de Bad Bunny, que lo cual tenía un partido de fútbol alrededor, así que fue un tiempo increíble. Я начал учить русский, потому что я хотел лучше понимать шахматный мир, и я очень сильно интересовался шахматами, и это был, это очень интересный опыт, и я создал аккаунт, и, совсем я дрочил шахматы, и это было совсем отлично. Я только достиг рейтинга 1600, не знаю. Это не... Я не играю хорошо в шахматы, но это совсем окей. Особенно, когда смотришь на труд, который я вложил в шахматы. I zatim sam počeo učiti jugoslovenski jezik, tako, i jako sam se zaljubio u Crnu Goru, naravno. Sada ljudi u komentarima me zovu Goro Crnac i jako mi je to smiješno. I da sam stvorio račun samo za balkanske stvari, ja bih se zvao Goro Crnac. Jebote, nemam crnogorske majice, jebi ga, moram kupiti, ali to je okej. Uskoro, ja ću kupiti i nosit ću crnogorsku majicu u mojim videama. Als ich in Wien war, ich wollte Deutsch zu lernen. Ich dachte, das würde eine Aura geben, wenn ich Deutsch hätte gelernt. Aber das ist nicht so einfach, Deutsch zu lernen. Es ist wie Russisch, aber mit dem Artikeln. Das ist mir sehr schwierig, aber kein Problem. Oh ja, und der, die das ist immer, es ist immer verrückt, kann man sagen. Aber ja, die deutsche Sprache, sie ist Diva. Ja, sie ist eine Diva. Besonders wenn man spricht mit einem deutschen Akzent auf anderen Sprachen. Das ist ja, o pičku materinu auf Serbokroatisch. Und
ich einfach liebe die deutsche Sprache und lernen sie ist ein guter Prozess. Et ma langue finale, c'est le français. Le français, c'est... J'ai pas essayé d'étudier le français formellement ou avec les classes, mais le français, je suis allé à France 3 fois et ça fait très bien. Euh, mon ami habite à France et je, je l'ai visité et nous avons passé un très bel temps. Le français, je pense que je apprendrai français parce que ça serait très facile, parce que c'est très similaire à l'anglais et l'espagnol. Quand je ne sais pas un mot en français, je seulement francifiais le mot anglais ou le mot espagnol. Et ça marche. Love y'all. Wadachuallo. Les quiero. Ja, lubię was. Wollen was. Ich hab euch lieb. Je vous aime bien.